有啊，这怎么，对，那个光头佬对，怎么吃点山药？怎么样，都吃吗？哎，中午那个光头佬。在哪里啊？哪里啊？就是一线的房子啊。要看对讲啊，你没有，对，对，对。哎，对。 What happened to your phone? I keep trying to call you. You say you have time tomorrow. I wanna see you for tomorrow. We got a workshop, monthly workshop. Thursday? Thursday. Lunchtime. Hey, Doc, all right? Yeah. Yeah. I see a lot of emeralds. Yeah, yeah. Okay, guys. I think you get it for your, you get it for your father. Oh, I'll come, I'll come. Father already told you the money can go. Yeah, yeah, yeah. Okay, man, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Hello, hello. Yeah, I asked him to talk to you. I don't know, but I'll talk to him. On the radio program from New Zealand. Hotel side. Theatre side, reception side. No, yeah, yeah. Mālō mo e lelei ki he efiafi. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa e faingamālie he efiafi ni ke fakahoko atu ai ʻa ʻetau polokalama talanoa politikale ki he uike ni. ʻA ia ʻoku ma fakahoko atu heni, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Piveni Piukala ke ne lava mai he efiafi ni ke fakahoko atu ʻetau talanoa politikale ko ia ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku fakatauange pē kuo ongo lelei atu ʻa e polokalama ni ki ʻapi na. Pea kapau ʻe ʻi ai ha palopalema pea mou toki fakaʻilonga mai pē, ka ʻoku ou tui ʻe lelei e meʻa hono kotoa pē, pea mei he efiafi ni, ngāue lelei e neti, ʻoku mālohi ʻaupito e neti he efiafi ni ke lava ʻetau polokalama talanoa politikale he efiafi ni. ʻI he efiafi ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei koe Piveni, ʻoku fakatauange pē ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē pea mei hena, mālō e kei fakaavaava taimi, holo ʻo lava e ngāue mo e ngaahi fatongia kehekehe, ka ke kei lava maʻu mai ke fakahoko ʻetau polokalama politikale he efiafi ni. Mālō Pita Solo, pea mālō e maʻu faingamālie. Ko ia, ko e uike kuo ʻosi foki tohi mai kau, ʻa e tokolahi nau talamai siʻi mau ʻosi mateuteu ke mau fanongo he polokalama pea maumau e neti. Ko e hangē maumau e neti ia ko e taimi ʻoku faʻa tō ai ʻa e afā, ko e hā e meʻa puleʻi ha taha. ʻOku hoko mai pē ko ē ʻa e vaivai e neti mo e meʻa ʻoku tau ʻunu leva toe alea pē ka foʻi ʻaho ʻe taha. Ka ʻoku mālō maʻu e efiafi ni. Toe lava pē ʻo tāpuni e efiafi ni e foʻi polokalama ko ia ki he tokolahi ko eni. Mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama ke aʻu atu ki ha niʻihi ʻe ʻaonga kiate kinautolu ke mou fanongo heʻetau polokalama ko eni. Piveni, ko e efiafi ni, ʻoku ou loto ke ta talanoa ha foʻi kaveinga ʻoku kiʻi makehe ange he efiafi ni. ʻOku fakataumuʻa pē ia ko e, ʻo ʻikai ko ʻetau talanoa mei he tafaʻaki ko ē, mo fakafekiki mei he tafaʻaki ko ē, pe ko fē tafaʻaki ʻoku tonu. Ka ke ta talanoa muʻa ha faʻahinga kaveinga ʻe lava ke tau fakakaukau mei he ʻaho ni ke tau ʻunu, ko ʻetau ʻunu atu ki fē ia. Ke mahinoʻi pē foki ko e tufunga fonua ko ē naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, mahalo ko e senituli ʻe taha pe ua eni kuo tau situʻa mei ai. Ko e fakaʻofoʻofa pē ia naʻa ne lavaʻi ʻo tau folau mai ai he fuʻu vaha folau lōloa ʻaupito. Pea fai foki ʻetau liliu politikale he 2010. Naʻa ku fanongo he polokalama ʻa Toketā Steven Halapua, Steven ʻi he letiō, naʻa ne pehē ki he kupuʻi lea ko eni. Naʻe fai ʻetau liliu he 2010. Pea mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, hangē ʻoku tuʻu maʻu e kau kauvaka, ʻoku ʻikai ke toe fai ha ngāue ia. ʻIkai ke ʻilo pe te tau toe ʻunu ki fē ia, hangē ʻoku ʻikai ke toe fai ha ngaʻunu ia ki muʻa ke tau toe fakalakalaka ange. ʻOku tuʻu maʻu e taha kotoa ia, ʻoku ʻikai ke toe fai ha ngaʻunu ia. Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga mahuʻinga e efiafi ni. Ko e hā e anga hoʻo fakakaukau ki ha faʻahinga fatufonua foʻou te tau hanga atu ki ai, ka ta kamata mei heʻetau faʻunga. He ʻoku ou tui ʻe fakafalala e meʻa ko eni, mei he faʻunga ko eni ʻoku tau lolotonga ngāueʻaki he taimi ni. Mālō Piveni. Ko ia, mālō ʻaupito Solo, pea mālō ʻaupito e tali fakakaukau. Ko ia. Ke tau fetukutuku mei he fefakaangaʻaki. Ko ia. He ko hono moʻoni Solo, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u lava mahino mei he ongo faʻahi pē. Ke mahinoʻi ko e fuʻu vaka, taha pē fuʻu vaka. Ko ia. Ka ngoto e fuʻu vaka, ʻoku lavea kātoa ʻo pāsese. Moʻoni. Pe tatau pē pe ʻoku ke ʻi he faʻahi fē, pe ʻoku ke faʻahi fē. Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ou tui au Solo ʻoku mahuʻinga ange ke tau refocus pea re-engineer, rethinking ʻetau fakakaukau. Ko ia. ʻOku ou tukuakiʻi lahi au e kakai ako. ʻI he ʻū ʻīsiu ko eni ʻoku ou tukuakiʻi lahi e kakai ako. He ko hono moʻoni, ʻe anga ko ē fakakaukau. Ko ia. ʻOku prevail ʻa e kovi, mo e kakai kovi, mo e taʻefai he kakai lelei, mo e kakai ako ha meʻa, ē. Ko ia. ʻOku toe kau pē eni ia mo e kau ako he ʻomai ʻo kau he fakaanga. He tau lau. Ko ia. Ko nofo fanongo, tau fakakaukau. Pe ko ʻetau fetakai ko eni he foʻi lēvolo ko eni te tau aʻu ai ki fē. Ko ia. Ē? Ka tuku ange ka hanga vahevahe ange e fakakaukau ke sio lelei ko eni ki he ʻīsiu, ē? Ko ia. Ka kiʻi kamata he meʻa ko eni Solo. Ko e lea mei he ʻakatēmia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia. Ko e small minds talk about people. Average mind talk about events. And great minds talk about ideas, eh? Constructive, innovative ideas. Sai. Ko e anga e fakakaukau Solo, ʻoku ʻikai ke mesa ʻetau fakakaukau, ko e ʻatamai ia, ʻo mesa ke saisi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ke hangē ko e, ʻo pehē ko e small average. ʻOku mesa ki he maama. Ē? Ko ia. Maama mo ʻene fakapoʻuli. ʻA ia ko e mui meʻa ʻe taha, ʻa e mui meʻa ko e small mind. Ko ia. Ko e fakaʻilonga ia kei fakapoʻuli e tālanga. ē? Pea ko e great minds, mahino ko maama e tālanga. Ko e tālanga, ʻa ia ko e ʻuhinga ko ē pehē ʻanenai, ko e ʻoku ou tukuakiʻi e kakai ako. Ē? Ko hono ʻuhinga ko e ʻikai ke nau step up. Ko nautolu ke nau feilaulau. Ke nau kau hono fakakaukauʻi, hono fatu e fonua, ke malu ai e kahaʻu. Ē? Ka ʻoku nau ō mai nautolu, ʻo ngā haʻu pē foʻi, ʻa e foʻi tō ia ko e lēvolo, ko e ordinary people. Pea nau ō mai ʻo nautolu fihia ai. So kau kiʻi fakafālahi ange pē e fakakaukau ē. Te u kiʻi fehuʻi atu ange meʻa ko eni Solo. Solo ʻoku ke pehē, ko e Facebook mo e social media, ʻoku ne ʻai e kakai ke nau tāufehiʻaʻaki. Pe ko ha meʻa kehe. Ko e tui fekau ia, ko e meʻangāue ia ʻoku nau ngāueʻaki. Ka ko e motive ia ko e meʻa kehe ia. ʻOku ne hanga ko ē ʻo fakatupunga. Ko ia, ko e ʻuhinga foki e fakatalanoa, he ko e ʻuhinga foki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e Facebook, ko e ʻuhinga ʻo e social media, ʻoku ke tāufehiʻa ai. Ē? Ko e tāufehiʻa ko e meʻa ia ʻaʻau. Sai. Ka ke fakakaukau he meʻa ko eni Solo. Rough attempt ke taʻofi e Facebook ʻa Haʻamoa, Fisi, Tonga. ʻAho ni, kuo taʻofi e Facebook, kuo peni e Facebook ʻi Solomone. Ē? Sai. Ko e fakamatala ko ē ki he ngaahi ʻātakai. Pehē he tukuakiʻi ko ē he ʻātakai ko ē ʻo Solomone. ʻOku hoko e platform ia ko ē social media mo e Facebook ko e new jungle ia, ko e vaotā foʻou ia. Ē? Ko e vaotā ʻoku ʻikai ke fekitengaki e kakai ia. ʻA ia ko e natula e vaotā te toki hahaka hake pē kuo ofi ki he ʻamani fekai. Ē? Pea ko e vaotā, ko ia pē ʻoku mālohi, ko ia e kai lahi. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga he tau haʻu he foʻi ʻātakai, mo e ngaahi fakalakalaka tekinolosia, kau kei olo ʻi kuonga pē. Ko e ʻuhinga ke tau hanga fakatokangaʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku anga pehē ai kakai mo kai ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke maʻu ai he kau ako e maama ke nau ō mai ʻo talanoa, ke fatu ha meʻa koeʻuhi ko e fakalūkufua e kakai. Ē? Sai, kapau te tau hanga, kapau te ʻoatu e fakakaukau ko eni Solo. ʻOku ua e ongo fale ko e source of light. Source of light ko e source of enlightenment. Ko fale lotu mo fale ako. Ē? Ko naua te na hanga ʻo mold mo fatu ʻa e ʻatamai e tangata, ʻoku ʻikai ke fōlahi pe fōsiʻi, ke maama ange mei he fakapoʻuli. Ē? Ko e ngaahi ʻikai lava sio maama, he ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi, ʻoku ʻi ai pē ngaahi tefitoʻi moʻoni, he ʻikai ke tau lava ke tau fakalakalaka, kapau he ʻikai ke moʻoni ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni. Hangē ko eni. Ko e fakakaukau ko eni, I do to others what you wanna do to you. Ko e foʻi universal message ia. Mei he, tatau ai pē mei he fale maama, tatau pē mo e fale, ongo fale maama. Fale ako, fale lotu. Ē? Ka ʻoku ou ongoʻi, ʻi he anga ʻetau fefaingaʻaki ko eni fakapolitikale. ʻOku mahuʻinga ai ke tau lava sio lelei, he ʻoku ʻi ai pē lelei ʻi he ngaahi fakakaukau, pea ʻoku ʻi ai pē mo e meʻa ʻoku hala he ngaahi fakakaukau. Ka kapau he ʻikai ke tau lava toʻo e foʻi tāufehiʻa, ka tau lava sio maama, tatau pē mo e tama patoa, ʻOku haʻu mo e foʻi fakakaukau. Ka ko e foʻi fakakaukau lelei, ʻe lelei fakalūkufua. Pe ko ha tama ʻoku ʻikai ke PATOA, pe ʻo, I mean, from the other side. Ka ʻoku haʻu mo e foʻi fakakaukau lelei. He ko hono moʻoni eni ē Solo, ʻoku mahino ʻaupito kiate au ia ʻa e issue ʻoku feʻao mo e fonua ni. Ka mahalo pē kapau ʻe toki maʻu ha taimi ke u lave atu ki he ʻū hopo ʻoku ou pehē ʻoku ʻi ai hopo naʻa ku kau ai mo e ngaahi, mo e anga fakafōtunga e anga e ngaahi e lao kelekele fonua ni, mo e anga tuʻu ʻetau konisitūtone. Ka ko eni, ka ko eni. Ko e ʻuhinga pē ʻeku fakatalanoa pē eni ke makatuʻunga lelei ʻa e ʻuhinga ʻeku fakakaukau. Ke tau hanga muʻa ʻo drive e talanoa pea fakaafeʻi invite mai kau ako. Mo e concerned citizen ko ē te nau lava talanoa lelei ke fatu ha fonua foʻou. Ko e fatu e fonua foʻou, tuku ange ka hanga fakafoki ki he ʻuluaki fatu fonua. Ko e ʻuluaki fatu fonua, naʻe ʻuluaki fai ko ē ʻi Tupou ʻUluaki. Ē? Sai. So ke hanga ko ē ʻe Tupou ʻUluaki, ʻuluaki fakaleaʻi ko ē, ʻene hanga fakahū mai konisitūtone ki Fale Alea. 1875. Ē, so ʻene fakaleaʻi ē. ʻOku ou ʻomai konisitūtone ke puleʻi ʻaki e fonua ni. He naʻe mahino kiate au, ko hoku loto naʻe hoko ko e lao. Ko e tuʻutuʻuni ko e meʻa naʻe fai. Ka ʻoku maama mai kiate au, ko e founga ia, mo e kuonga ia, ʻo e vā taha mo e fakapoʻuli. ʻUhinga lelei, ē? ʻUhinga lelei. Ē? ʻA ia, ko e ʻuluaki fatu fonua, ke tau fetukutuku mai ā mei he fakapoʻuli. Mei he ʻātakai naʻe pule pē mālohi. Ke tau ō mai, ke ʻi ai ha lao ne seti ai standard. Ē? Ke ne hanga puleʻi ange ʻetau fakalele. So aʻu pē ia kau mo ʻEne ʻAfio, he tali ui ki he konisitūtone. Ē? Kupu tafito konisitūtone, ʻosi tuʻutuʻuni ai he konisitūtone ʻa ʻEne ʻAfio, ke fai ʻene pule, taʻefilifilimānako, ki he lelei fakalūkufua e kakai e fonua. ʻOua ʻe fai ko haʻane lelei pē ʻaʻana, mo hono fāmili, mo ha kiʻi tokosiʻi. Ka ne fai ʻene pule ki he lelei fakalūkufua e fonua. In itself, ʻiate ia pē ē Solo. Foʻi kupu tafito pē konisitūtone. Kuo ʻosi tali ui ʻa e founga fakahū fatongia ʻa e tuʻi. Ē? He ko hono ʻuhinga, ko ʻene mamaʻo pē ʻo filifilimānako. Ka ʻi he taha kotoa, kuo ke maumauʻi e konisitūtone. ʻIkai ko ia. Ko e makatuʻunga foki ia ko ē, ē, sai. Tau fononga mai ai. Pea mālōlō ʻa Tupou ʻUluaki. Naʻe teʻeki ke materialize e ngaahi reform kotoa pē naʻa ne fakaʻamu ki ai. ʻE fakamahino ia he tohi, ne toki send mai kiate au he motuʻa mei Senē. ʻA e komeni ʻa Kuini Sālote. Naʻe teʻeki kakato ʻa e reform ia naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. Ka naʻe toe fai ʻe Kuini Sālote e foʻi reform. Ko hono maumau eni ē Solo. Maumau eni Solo. Ko ʻetau ngaahi fonua kaungāʻapi, ʻoku nau akoʻi honau hisitōlia. ʻO e anga ʻenau progress mai mei he vā tā ʻoku fakapoʻuli ʻo aʻu mai ki he civilization mo e māmani. Meʻapango, ka ko e lea ko eni, ʻoku ʻatā pē ki ha taha taha ʻo challenge, ē. ʻOku ʻikai akoʻi ʻetau hisitōlia, ē Solo. Ko e fehuʻi, ko e hā nai ʻuhinga ko ē ke akoʻi ʻetau hisitōlia. Ke ʻuhinga ke maama ʻetau fakahoko fatongia, tau ako mei he ngaahi meʻa ko ia, ke ʻoua te tau toe vilo mai pē ʻo repeat ʻa e history. Ē? He ko hono moʻoni ʻoku faingataʻa ke tau ʻilo pe ko ʻetau ʻalu ki fē. Kapau ʻoku ʻikai ke tau maama feʻunga ki he feituʻu naʻa tau haʻu mei ai. Ē? He ko hono moʻoni. Kapau heʻikai ke akoʻi ia, ʻe faingataʻa ke tau ʻilo tautolu ko e hā ko e fonua foʻou ʻoku ʻai ke tau fatu. So ka ʻoatu e talanoa ko eni, ka ʻoku ou tui pē ʻoku kau ai koe, ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻo mahino, pe ʻoku ke ʻosi fanongo ai pe ʻikai. Ka ko e talanoa ko eni, ʻi he kuonga Kuini Sālote, mo e foʻi fatu fonua foʻou ko eni pea tau toki aʻu mai ki heni. Naʻe hanga he minisitā polisi he ʻaho ko ia, ʻo Sope Kaho, ʻo impeach ʻa e minisitā paʻanga, motuʻa ko Pakinali. Ē? Ko e taimi ko eni naʻe pehē naʻe mole ʻa e silini mei fale paʻanga. Sai. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Kuini Sālote, ko ia naʻe tuʻi. Ko Tungī naʻe palēmia. Ka ko Tungī ko hono mali ia. Mali Kuini Sālote ko Tungī. Tungī Malefihi. Sai. Hanga leva Kuini Sālote ʻo fekau ʻa Sope Kaho ke fakafisi. Ka ne fekau ʻa Pakinali ke hola ia ki muli. Naʻe ʻi ai e makatuʻunga ia naʻe ʻuhinga ai e foʻi fai tuʻutuʻuni ko ia. Pea naʻe ʻi ai mo e, pea ko e basis ia ʻo ʻene foʻi fatu fonua ʻana. Ko e ʻuhinga e talanoa, he mahuʻinga ke ō mai e kau tama ko ē ako hisitōlia. Ko e talanoa ko eni, ko e fanongo tonu pē au ia ʻi he fakamatala ʻe ʻAkilisi. Ē? ʻA e ngaahi puipuituʻa, mo e ngaahi nāunau, ʻo e meʻa naʻe ʻuhinga ai ʻene tuʻu kāivi ko ē, ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai e liliu faka-reform fakapolitikale. Ka naʻa ta kiʻi lave foki muʻa, naʻa ku lave atu au kimuʻa ki he reform naʻe talanoa ki ai ʻAkilisi. Naʻe mahuʻinga ia ai ko e taliui pē. Ke accountable ʻa e kau fai tuʻutuʻuni ki he tuʻutuʻuni mo e silini. Ē? ʻA ia ko hono moʻoni ē Solo. ʻOku mahuʻinga ke tau toe kiʻi, ʻoku ʻikai ke he ʻilo pe ʻoku hā ʻo maʻu ʻa koe ki ai. Pe naʻe akoʻi ʻa e hisitōlia. Sio ki he meʻa ko eni ka hanga ʻo ʻoatu ke nofo e ngaahi puleʻanga ʻaho ni ʻo feinga ke sort out. Fakaleleiʻi holo e taimi kē ʻa Toloa mo ʻAtele. Ē? Ka ko e palopalema ʻoku loloto ia. ʻOku loloto ia ki he hisitōlia. Ka kapau te u fehuʻi atu kia koe, ʻoku hā ʻo maʻu ki he vā ʻo Mr Baker pea mo Molitoni? Hala ia aku. Ko e tali ki ai ʻoku ʻikai. ʻIkai ke, ko e ngaahi ʻoku ʻikai ke akoʻi. ʻIkai ke akoʻi he tau silapa. Naʻa ku ako hake au ia Solo he taimi ko ē, ko e meʻa ʻoku akoʻi ko e mau kisikisi, mau ʻi ʻAtalanga, mau fusi fonua. Ē. Ko e mo e kiʻi foʻi toko tolu naʻe tupu hake he foʻi ʻunufe naʻe kosi he foʻi manupuna mo Tutolu. Ē. Ko e kaka ʻaho ʻe itu he fuʻu toa, ʻo aʻu ki langi. Pea tāmateʻi ʻo kai, pea toe ō mai ʻo luaʻi ki he kumete pea toe tuʻu. Ko e hisitōlia ʻoku akoʻi, pea ʻoku ou tui ʻoku ke fanongo mai he meʻa ko eni ko e meʻa pē naʻa ke ako ai ko e keisi. ʻO ʻalu hake he meʻa. Ka ʻoku ʻikai ke akoʻi mai e taimi ako ko ē. Mei he 17, 18, mo e 19. Ē? ʻA ia ko ʻene pehē leva kuo pau ke tau faingataʻaʻia tautolu ia. He tau fakaongoongo tautolu ia ki he ngaahi foʻi mafi. ʻOku ʻikai ke taliui ia ki ha taha pea ʻoku hangē pau tau ʻave leva tautolu ia. Ko e ʻOtua ia. Ka hanga fakafoki mai ke pehē ko e ʻOtua. Solo, ko e foʻi lea ko e ʻOtua, naʻa ku lau e tohi ko eni. Malina pea mo taimi ko ē mo ʻUlukālala Feletoa. Ē? Ko e foha foki ʻo ʻUlukālala Maʻufanga, ʻa ʻUlukālala Feletoa. Ē? Ko e taimi ko ē poate Pilinisi, ʻa ia ko e 1805 ia haʻu mai ki he 1800. Nuʻuhiva. Ē? ʻA ia ko e kiʻi foʻi fakamatala ko ē ʻa Malina fekauʻaki. ʻEne fakamatala ko ē ki he ʻotua Tonga. Ki he concept ko ē ʻetau ʻotua. Ko ia. ʻA ia ko ʻetau tala, naʻe haʻu ʻa ʻAhoʻeitu mo e konga ʻotua ko ia. ʻOku ʻikai ʻilo, ʻa e ʻotua ʻoku talanoa ki ai ʻa Malina, pea talanoa ki ai hotau hisitōlia. Ko e ngaahi fuʻu tēvolo mei Pulotu. ʻA ia ʻoku tau ui ko ē heni, ʻa ia ʻoku tau ngāueʻaki he modern day he taimi ni ʻoku ui ko e uiui tēvolo. ʻOsi sio au he uiui tēvolo. Tēvolo, ko ia. Ko e hangē ia ha talanoa ʻa e maama, ʻa e kakai mei maama, ki he kakai mate ʻi Pulotu. Ko ʻetau concept ia ʻo e ʻotua. Pea ʻoku tau kei confuse pē ʻetau ʻomai e foʻi ʻotua ko ia. ʻO tau talanoa ki he ʻotua ko eni moʻui ko eni tau talanoa, ʻoku ne ʻomai e maama. Ko ia. Ko e hā pē ʻoku kiʻi fafalahi ange e fakakaukau. Ka ke toki punipuni mai ange ʻo fakafehuʻi mai ke, ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ke pehē. ʻIkai ke. Ko e ʻuhinga, ka tau talatalanoa. Ia. He ko hono moʻoni, heʻikai ke lava he houa ʻe taha ia talanoa. Ka te tau lava lalanga ʻetau fakakaukau ke mahino kiate kitautolu ko e hā ʻa e vaka ʻe malu ke heka ki ai hotau fānau mo hotau hako. Ke tolonga pea tuʻuloa e melino. ʻOku mahuʻinga foki Piveni ʻa e talanoa ko ē ki hono akoʻi ko ē hotau hisitōlia totonu ko tautolu Tonga. He ko e ʻuhinga he ko e, ʻikai ke ngata he ʻo fakamatala ko ē naʻe akoʻi e ngaahi meʻa ia he taimi ko ē, ʻa e hangē ha fananga. Pea tau hiki leva tautolu ia ako e hisitōlia ia Pilitānia mo ʻalu tautolu ki muli. ʻO ngā ʻo akoʻi e foʻi ʻū kolisi, ē, kapau fai ha hisitōlia ʻū kolisi he taimi ni. Lahi taha ia ai ʻoku fekau ke te ako kita hisitōlia ʻAmelika mo Pilitānia mo Falanisē mo e tau he tau lahi hono ʻuluaki mo ua mo e tolu. Ka ko e fehuʻi ʻaku ia, naʻe ʻi ai ha ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau akoʻi ai hotau hisitōlia. Ke fufuuʻi hotau hisitōlia, ha faʻahinga ʻuhinga, ʻoku ʻuhinga ai ʻoku ʻikai ke akoʻi ai, pe ko e ʻuhinga pē ia ʻoku nau sio pē nautolu ia ʻoku ʻikai ke ha kakai totonu ia ke nau akoʻi e hisitōlia, pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga ki ai. ʻIo. Ka ko ena he kalasi ko e million dollar question. ʻOku ʻi ai ʻa Fisi. Ko ia. Silapa ako ko ē ʻa Fisi. Hisitōlia ko ē fekauʻaki mei he taimi naʻe momoe ʻa Fisi ki Pilitānia. Ko ia. ʻOku nau hanga leva ʻo akoʻi e puipuituʻa ʻa Henele Maʻafu, ē? Henele Maʻafu, ko e foha ia ko ē ʻa Aleamotuʻa, ʻa ia ko ē naʻe Tuʻi Kanokupolu. Ko ia. Ko Henele Maʻafu naʻe totonu ke Tuʻi Kanokupolu. Kae hanga ʻe Siaosi Aleamotuʻa ia ʻo fakanofo ʻa Tāufaʻāhau ke Tuʻi Kanokupolu. Ko ia. Ē? Mavahe leva ʻa Henele ia ko e ʻikai ke loto ia ke na kē pē mo Tāufaʻāhau. Mavahe ʻo ʻalu ko ē ki Fisi. Ko ia. Ē, sai. Ko ʻene ʻalu ʻana, ko ʻene ʻalu ʻana, ko ʻene fokotuʻu fonua, fokotuʻu puleʻanga. He naʻe fusi fuka holo ia ʻi Lau ʻo ʻalu atu ai ʻi Vanua Levu. Pea ko e ongoʻi ko ē ʻe Cakobau ko ē ʻe vaivai kia Henele, naʻa ne kole leva Tupou ʻUluaki ʻa Tāufaʻāhau. Ko ia. Ke tokoniʻi ia ki hono. Hanga leva Tupou ʻUluaki, ko Tupou ʻUluaki leva naʻa ne fai e foʻi fakalelei ko ia. Ko ia. Ē? So ko e mamae naʻe maʻu ʻe Tupou ʻUluaki. Pehē ʻe Tupou ʻUluaki faifai pē ʻa e fusi fuka ko ʻeku lau eni mei he ʻū tauli e kau misinale. Ko ia. Pehē ʻe Tupou ʻUluaki ko ʻene, kapau te ne ʻalu faka-Henele ia ʻo tauʻi atu pē ha kiʻi motu, fusi e fuka Tonga, tauʻi atu e kiʻi motu, pea hangē pē ha kōvana Tonga. Ko ia. Ko e fakafoki ko ē ʻe Tupou ʻUluaki, ko e tuʻutuʻuni ʻe Tupou ʻUluaki ke fakafoki e kelekele, e ngaahi motu ko ia, ʻoua ʻe toe. Ko hono ʻuhinga he naʻe sio ʻa Tupou ʻUluaki ʻe faifai, pea ala mai ai ha external power. Ko ia. Ki Tonga ni. Ka manatuʻi ko ʻene foki mai ni ʻana eni ʻosi ʻene kiʻi visit ko ē ki, ʻosi ʻene kiʻi visit ko ē ki Senē. ʻO sio ai ki he nofo holo pē ʻa e kau ʻapo he paaka. Ko ia. Naʻe makatuʻunga ai pē ko e basis ia ʻene fai tuʻutuʻuni he ʻikai ke tapu ʻo taʻengata ke fakatau e kelekele fonua ni. Pea kau ai pē mo e tuʻi hono taʻofi he konisitūtone. Ke fakatau ha kelekele. Ke fakatau e kelekele. Pea ko ʻene foʻi foki mai pē ko ia, tokoni ʻa Takompau ʻo nau uini ai, ʻo fai ai pē mo ʻenau tukuange ʻa Fisi ko ē ki Pilitānia. Ko ʻene foki mai pē ko ena ko ia tuʻutuʻuni atu ʻa ʻEnele, ʻikai ke toe tukuange kātoa, toʻo kātoa ki lalo ʻū fuka Tonga, ʻikai ke toe kau ʻa Tonga ki he ngaahi kolonia kuo ne ʻosi maʻu. Ko ʻene ʻuhinga ʻene tōmuʻa ko ia, naʻa hoko ai ʻenau fusi fuka ke toe ʻi ai ha toe langa tau ʻo iku mo lave ai, he ko e ʻuhinga, ʻosi ʻalu atu foki ia ko ia ʻosi fakatau atu ʻe ʻAmelika e ngaahi motu ʻi Fisi, ē? Ngaahi pē meʻa pehē. ʻA ia naʻe born out e foʻi fakakaukau. Ka ko hoʻo fehuʻi mai foki ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke akoʻi ai. Ka ko e ʻuhinga foki fakatalanoa ko e akoʻi ʻa Fisi, akoʻi ʻa Haʻamoa ia. He ʻoku nau mahuʻingaʻia heʻenau hisitōlia. Solo, naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa ʻa e kau ʻAtenisi, naʻa ku katakataʻi au kimuʻa. Pea u toki ʻalu ʻo ako. Naʻe fakalea ʻo pehē ko e hangē ko ʻenau kiʻi foʻi fimi naʻa nau pehē, holomui ki he kahaʻu. Ē? Holomui ki he kahaʻu, naʻa nau hanga ʻo kataʻi e foʻi fakakaukau. Ka ko e lahi taimi ko ē naʻa ku ako ai ʻi he tekinolosia mo e ngaahi. ʻA e mahuʻinga ko ē ke te ʻilo e kuohili, ka te lava sio ki he kahaʻu. Ē? ʻA ia ʻoku ou toki lava ia ʻo ʻuhingaʻi lelei, ʻa e ʻuhinga naʻe ʻai ai, mahalo ʻoku ʻosi māhina mo kana. ʻO ʻai ai kiʻi foʻi fakapunake. Ē, ko ʻenau kiʻi foʻi fakapunake, ko ʻenau foʻi fimi ʻa e meʻa ko ia, holomui ki he kahaʻu. ʻA ia ko e anga leva e fatongia ko ē he taimi ko ē, sio ki hotau kuohili, ka ke lava ai ʻo ʻunu ki he kahaʻu. Ē, ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga ʻo ʻomai foʻi fakakaukau Solo. He ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fatu e fonua foʻou. Pea tau hanga fakapapauʻi ʻoku malu, kapau ʻikai ke tau ʻilo ʻa e meʻa naʻe hoko hotau kuohili. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē, ko e hā e ʻuhinga. ʻOku ou kei fehuʻia pē, ʻoku ou tui pē mahalo te ke lava, ʻe ngaahi kau fatu fonua ʻe Loʻau, mahalo nau mahinoʻi ange ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke akoʻi ai ʻetau hisitōlia. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau ʻilo. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke akoʻi ke tau ʻilo, ʻe anga fēfē leva ʻetau holomui ki he kahaʻu? Ē, vai pea te tau ʻa Putuʻiʻakau ʻe holomui. ʻE ʻikai ke akoʻi mai ʻa e kuohili. Ko ia. Ko e konga foki ena naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai. ʻOku tukuakiʻi ʻetau kau sikola. Ko e ʻuhinga ko e ʻū palopalema ko eni ʻikai ke tau talanoa ki ha faʻahinga solution ki he kahaʻu. Ka nau toe kau he ngaahi, ka nau fakalongolongo nautolu he taimi ʻoku fai ai e fakafekiki, ē. ʻA ia ko e ʻuhinga naʻe, ʻoku ou tui pē au ki he foʻi konga ko ia he naʻe pehē ia, naʻe siʻisiʻi ke te sio kita he social media ʻoku lea mai kau sikola. Naʻa nau fakalongolongo pē nautolu ia. Ka ʻe naʻa ke ʻuhinga, naʻe fuʻu tuai ʻenau hū mai ke feinga fakamaama ki he kakai mo talanoa ki he ʻū hisitōlia, pe naʻe. Ko e ʻuhinga he konga ko ia. ʻOku ou tui au ia. ʻIo. Mahalo kau pē mo ia ai. Ko e ʻuhinga ke fakasiʻisiʻi ange ai e vālau mo e taʻemahino. Ko ia. Ka kiate au, naʻe totonu ke nau kau ʻi hono fatu. ʻIo. ʻO e faʻahinga sisitemi ke tau ʻunu ki ai. ʻUnu ki ai, ko ia. Ē? He ko hono moʻoni foki hangē tau pehē. Tau ʻomai ange kiʻi foʻi meʻa ofi pē ko eni e 2010. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e 2010 naʻe ʻosi tali he Fale Alea, tali he Tuʻi e kōmiti. Ko ia. ʻomai ʻenau lelei ki he sisitemi ke tau ʻunu ki ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ko e taimi naʻe ʻomai ai e fokotuʻutuʻu ko e ngaahi lipooti ko ia, ʻoku maʻu pē ʻū konga lipooti ko ia. ʻIkai ko e ʻū lipooti ia naʻe, ʻikai ko e fokotuʻutuʻu ia naʻe makatuʻunga ai ʻetau foʻi liliu ko ē 2010. Ko ia. Fokotuʻutuʻu foʻou eni ia naʻe ʻikai ke ʻilo pe naʻe haʻu mei fē. Ka, ko e kau meʻa ko ē naʻa nau fai hono fakahēhē kia tautolu ki he foʻi reform foʻou. Ko kinautolu ia naʻa nau. Ko ia. Pule ʻi ia, ko e, ka faingataʻa pē Solo, faingataʻa ko na no ni. Ke tau lava sio ki he fatu ko ē mai tautolu feituʻu naʻa tau. Ko ia. ʻE Piveni, ko e kiʻi kātaki, kiʻi lahi motumotu mai, ʻe ongo mai. Ko ia. ʻIa, naʻe kiʻi lahi motumotu mai ʻene ongo mai, mahalo ʻoku kiʻi siʻisiʻi e ʻasi mai ʻa e netiueka ko ē tuki. Ka ʻoku sai pē ko e ngaahi ko ē ʻoku ongo mai taimi ni. Ko ia, ka ko e konga ko ia ʻe Piveni ʻoku ta talanoa foki eni ke tau ngāue ʻa e fonua mo e kātoa pē, mo e kau sikola, pea pehē foki ki he kakai ʻi Pumaama, kau politikale, mo e ke tau ngāue ʻa ke fatu ha faʻahinga fonua foʻou, ke tau ʻunu ki ai he kahaʻu, pea mo ʻetau fānau, pea mo e fonua. ʻI he tafaʻaki foki ʻe taha ʻoku pehē foki ʻe he niʻihi ia, ʻoku ʻosi feʻunga pē ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ke tau hoko atu pē ai, ke toki fai atu ha vakai ha taimi ange ʻe taha. Ko e hā hoʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia? Ko e ʻisiū foki ena, ko e foʻi ʻisiū ena ʻoku hā mai. Ko ia. He ʻoku fiemaʻu ke tau lava mahino ko e hā e meʻa ʻoku feʻunga. Ko ia, ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku feʻunga, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau pehē ʻosi feʻunga e meʻa ko eni ka tau hoko atu. He ko hono moʻoni, Okay. Ko ia. Okay, tuku ange ka hanga ʻo maha, foʻi practical pē ke ta sio ki ai, ē? Ko ia. Tau sio ange, tau sio ange, ʻa e composition ʻo Fale Alea, mo e anga hono fili ʻetau palēmia, mo e anga ʻo e fakahoko fatongia. He ne tuʻu ko ē taimi ni. ʻE Solo, kapau ko ʻetau taumuʻa ke ʻoua toe ʻosi e fakatau hoosi mei Fale Alea. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku leva ke toe tonu ke toe tau toe ala tautolu ki ha meʻa ʻo ʻai. Ko ia. He ko hono moʻoni ʻe fiefia e kalasi ko eni he ʻaho ni. Ko ia. ʻIlo mafuli hake foʻi taisi ʻapongipongi, kau tama kehe ia. Ka ko e hā e laumālie ʻoku lalanga ʻaki hono fatu ʻo e fonua? Ko ia. Ko e laumālie ʻoku ui he kau Fisi ko e liumuli. Mahalo ʻoku ui ʻe tautolu ko e lavaki. Ko e lavaki. Ko e hā? Ko ia. Siutasi. Ko ia. ʻE malava fēfē ke tau langa ha fonua, fatu ha fonua, he tuʻunga ko ia? Ko e ʻeke pē ke ʻeke ange ki he faʻahinga ko ē ʻoku nau pehē, ʻosi feʻunga ē. Ko ia. He ko hono moʻoni ʻoku tau talanoa pē foki tautolu ia ʻi he compound statement, teʻeki ke tau lava tautolu ia ʻo unpack ke fakaikiiki hono operationalize. Ko ia. Ke tau aʻu ki ha tuʻunga, ko e meʻa naʻa tau fakaʻamu ko ē ki ai, ko e meʻa ia ʻoku hoko. Ko ia. Kae ʻoua te tau tō pē, kae toki fakaongoongo pē ko e hā e foʻi fua, pea kapau ʻoku ʻikai ko e foʻi fua ē, te tameʻi e fuakau ko ē, tō e fuakau foʻou. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku faingataʻa ke tau pehē, ke tau hanga pē tautolu ia ʻo brush aside. deal with the details. Why lea mei he system engineer, the devil is in the details. Ē? Ko e tau hanga pē ʻo toʻo fua mai ʻo pehē, ʻoku sai pē, sai pē. Ka ʻe te tau ʻilo ko e hā e detail. Ka ʻi he tau lau tautolu ʻo solo e palopalema ai. Ko e neongo pē foki ʻe Piveni ʻoku, neongo pē foki ʻoku tuʻu lahi e fanga kiʻi paati holo ko ē mo e pehē ko e paati ʻa e PATOA ko e kakai mo e hā fua. Ka ko e, naʻa ku talanoa he, naʻe faingamālie naʻa ku talanoa he kei moʻui ko ē ʻa e Palēmia, ʻa Kilisi Pōhiva. Tapu mo ia, naʻa ku talanoa mo e taha ʻene kau minisitā. Pea naʻa ne fakaʻali mai pē kiʻi fakakaukau nounou ko eni naʻa ne tala mai. Taimi ko ē, mei he ʻosi ko ē ʻa e tufunga fonua ʻa Tupou ʻUluaki ʻo aʻu ki he 2010. Naʻe fili pē tuʻi e kau minisitā, pea nau minisitā pē ki he mate. Pea ko naʻa nau taliui nautolu ki he tuʻi, ka naʻe ʻikai ke nau taliui ki he kakai. Pea naʻe fili pē kakai ke nau minisitā, ka naʻe fili pē kiʻi niʻihi pē. Ka ko e ʻosi ko ē foʻi liliu fakapolitikale ko ē naʻe teke ko ē ia ʻe ʻAkilisi, ko ʻene tala mai ia. Kuo mau monūʻia he ʻaho ni kuo mau lave he minisitā, ʻi hono fili mai mautolu he kakai ki Fale Alea pea mau lave ai. Pea ko au ki he puleʻanga ko eni ko ē he ʻaho ni, he ʻeku vakai atu ʻaʻaku, ko e anga ia ʻeku sio atu he ʻaho ni, ki he fakahoa atu ko ē ki heʻene tala mai he minisitā. ʻA ia ko e puleʻanga ko ē ʻaho ni, ko e palēmia mo e toenga. Kapau naʻe kei fai pē he founga motuʻa, ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ʻe fili he tuʻi nautolu ke palēmia mo minisitā kātoa e kapineti ʻaho ni. Ka ko e anga ia ko ē ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai he kakai, ka ko e meʻa eni ia ʻoku fua eni ia ʻoku maʻu ʻe au ia ʻe Piveni mei he taimi ko ē ʻoku fai ai ʻeku polokalama, ʻoku pehē tokolahi ia. Puleʻanga kuo ʻosi heʻenau fakahoa. Puleʻanga kuo ʻosi naʻe lahi ai ʻa e feinga ke liliu e hā, mo e hā, mo e hā. Puleʻanga ko eni talamai nautolu ʻosi feʻunga pē mafai ia. Nau langa nautolu ia talamai nautolu feʻunga. Feʻunga tau tuʻu maʻu ai ka tau folau ai ko ena ʻoku sai pē ia. Taku lahi pē meʻa kotoa, ʻoku sai e meʻa kotoa he foʻi liliu. Ka ko e kovi pē he puleʻanga kuo ʻosi, ka ko e puleʻanga ko eni lele e langa ia mo e hā fua mo e folau ki fē mo e hā fua kuo ʻosi sai ia. Tau lele ai. ʻOku ʻuhinga pē he anga e fonua foʻou ko eni ʻoku ta talanoa ki ai pe ko e. ʻE Solo. ʻE Solo. ʻOku mālie kiate au hono ʻomai meʻa ko ena pea ʻoku mahuʻinga ke vahevahe fakakaukau he ʻisiū ko ia. Ē? ʻUluaki ʻisiū naʻe pehē, tokolahi kau minisitā fili mei he kakai. Ē? Ko e, pea naʻe fili pē he tuʻi pea taliui nautolu ki he tuʻi, ʻi he konga kimuʻa mai. Ko e ʻuhinga ko ē pehē atu ko ē ʻetau sio ki he fatufonua. Hanga he tuʻi ʻo ʻomai hono mafai, ʻa ia ko ē ʻoku ne fili ʻaki e kakai, fili ʻaki e kau minisitā ʻo ʻomai ia ki he Fale Alea. Ē? Pe ko e fili ʻa e kakai, pea mo e kau fakafofonga ʻoku ʻomai ki he kakai. Sai. Ka ʻoku ke ʻilo ʻosi ko e hanga he tuʻi ʻo fili, ko hai ʻoku nau fakaongoongo leva, nau fakaongoongo leva ki he direction ʻa e tuʻi. Isn't it? Ē? Fakamāʻopoʻopo. Sai. Ko hono palopalema ia ko ē he ʻoku ʻikai ke transfer mai mo e foʻi fakaongoongo ko ia ki he palēmia. Ē? Sio ki he, te u ʻoatu e meʻa ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ʻi he palēmia ke ne hanga kapau ko e palēmia ʻoku ne loto ke taliui, ʻoua ʻe ngāueʻaki e ʻū meʻa lelei, ʻoua ʻe folau noaʻia, ʻoua ʻe, ʻoua ʻe fakamole, sai. ʻOku ke ʻilo e palēmia, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e foʻi mafai ko ia. Ē? Kau ʻoatu e ʻuhinga. Kau ʻoatu e ʻuhinga mei heʻetau fatufonua, composition. Ko Fale Alea, ko e toko 26. Sea toko taha, toe toko 25. ʻE kapineti toko 12. Ē? Sai. ʻOku ʻi ai leva e toko nima he kakai ʻoku nau ʻi tuʻa. At most. ʻIkai ke nau minisitā. ʻE malava pē he foʻi toko nima ko ia form up e kavameni mo e toko hiva kau nōpele. Ē? Kapau ʻoku nau fiemaʻu minisitā nautolu, fiemaʻu mafai, fiemaʻu hā, te nau fai nautolu meʻa ko ia. Ē? ʻI heʻene tuʻu pehē leva, ʻo compromise leva e leadership ia. ʻOku ʻi ai e mahuʻinga stability e puleʻanga ia. ʻOku reckless e palēmia ia, ke ʻoua te ne, ke ne ignore e toko nima ko ē ʻi tuʻa. Ē, pea ʻoku reckless e puleʻanga ia, ke ne taʻetisipilini e kau minisitā. Ka kapau te ne fai ia, hā e meʻa ʻe hoko ē Solo, kapau te ne fai ia. ʻUhinga kapau ʻe hanga he palēmia ʻo discipline ʻene kau minisitā. ʻEne kau minisitā. Naʻa ku ako foki mei he meʻa ko eni he puleʻanga kuo ʻosi, e tali ko eni ʻoatu. He naʻe hanga foki he palēmia ʻo fokotuʻu ki he tuʻi ke fakamālōlō e ongo minisitā ʻe ua. Pea fakalongolongo pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tali mai ia ki ai. Pea toki tali kimui e minisitā ʻe taha. ʻOsi e foʻi māhina ʻe fiha. Pea minisitā ʻe taha naʻe faifai atu pē pea toe fakafoki pē ia. Sio, ko e foʻi dimension kehe nai ia ʻo e palopalema, ʻo e foʻi fatufonua. ʻOku poini foki ʻaku ia kapau tau pehē, naʻe lava ʻe ʻAkilisi ia ʻo ne discipline ʻene kau minisitā. He ko hono ʻuhinga he naʻe ʻi ai e foʻi, ʻoku ʻi ai faʻahinga, naʻe ʻi ai pē faʻahinga fakaʻapaʻapa ia. Ka ko e poini foki ʻoku hanga ʻo hake in the ordinary situations. ʻE faingataʻa ki ha palēmia ke ne hanga tuku ki tuʻa ha minisitā ʻoku ne faihala ʻaki hano mafai. Ē, ʻi he ʻuhinga ko eni ke ne puke ʻa e majority. ʻI heʻene pehē, sai, ʻoku ke tala mai, ʻoku tala mai he kau tamu ni, sai. ʻOku ʻosi feʻunga pē eni ia ʻetau langa fonua tautolu. Ka ko e ʻilo hono palopalema. He ko e foʻi langa fonua ko ia, taʻemaʻopoʻopo e ngaahi check and balance. Ko e taimi ia ʻoku ou pili ai. Ko e taimi ia ʻoku ou hū ai lulutava. Ē? Taimi ia ʻoku malanga hake pē ha fuʻu minisitā mo ʻene fuʻu potungāue ʻo puna vakapuna ki heni ki Haʻapai ko e ō pē ʻo ʻaukai. Ē? Does it make sense ki he kakai? Te u tala atu, mahalo pē, teʻeki ke u fakapapauʻi au, teʻeki ke u fakapapauʻi au, ʻe ʻi ai meʻa ʻe kehe he ola. Ka ʻe lahi ange tili mo e lulutava. ʻI he faʻahinga faʻunga ko eni ʻoku pehē, he tokolahi ko eni ʻoku pehē, ʻoku ke refer mai ki ai. Kuo ʻosi feʻunga. Kei avaava e fuʻu sisitemi ia. Kia au, ko e maama mo e mahino kia au. ʻOku fiemaʻu ke tau lava monomono e tangikē ki ʻutu e vai ai. Kae tolonga hotau ivi, pea malu ai tau ʻi he kahaʻu. ʻIlo ka tau ʻutu. Ko e palopalema foki, ko e ngaahi ʻisiū ki muʻa. He naʻe fili he tuʻi e kau minisitā, mo e taumuʻa ke nau ō ʻo maluʻi ʻa e fuʻu tangikē ʻekonōmika. Kapau ʻoku ʻi ai ha mama he fuʻu tangikē, nau ō ʻo ʻumosi. Ē, tāpuni. Ka nau hanga ʻo vahevahe lelei e meʻi vai he fuʻu tangikē, koeʻuhi ko e lelei e fonua mo e kakai totonu tukuhau. Ko e palopalema foki ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻa hono liliu. He naʻe hanga ki he kau minisitā, ʻa e ʻoatu ʻo fatongia ʻa e foʻi matamama. Tui ki foʻi tiupi ai ʻo fakatafetafe pē ia ki hono fāmili mo hono, ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ko ē ʻetau fetukutuku mai mei he vaotā. Mei he fakapoʻuli. Manatuʻi ko e ʻuhinga ʻetau talanoa tautolu he taliui ko e ngaahi ʻoku ʻi ai fuʻu tangikē ʻoku tānaki ki ai ʻetau tukuhau. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ko e kakai ʻoku taliui, ʻoku nau hanga ʻo fakakaukauʻi, ke nau taliui ki he kakai ko ē ʻoku totonu tukuhau. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau hanga fakaloloto mo operationalize fakalelei. Ke ʻoua ʻe pehē ʻoku ʻi ai pē foʻi mafai ʻoku punaʻea mai, tuputupu pule fonua mai pea fakaongo, pe ko ha lao punaʻea mai. Ko ia. Ko e lao kotoa pē ʻoku pau ke fatu ʻi Fale Alea maʻa e lelei ʻa e kakai. ʻUhinga pehē e talanoa. Ko ia, ko e ke fakama-, ē. Ko e hā, ko e fakakaukau pē eni ko e toe fakakaukau hake ki ai. Ke u ʻeke atu ange, ʻa e meʻa ko e, he naʻa ke talanoa mai foki, ke lava he, ʻo faingataʻa ke lava he palēmia ʻo puleʻi ko eni kau minisitā, kapau ʻoku ʻikai ke fakaʻapaʻapa, mo e taimi folau, mo e ngaahi meʻalele, mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko ʻeku manatuʻi ʻaki foki ʻi muli ni, ko e ʻosi ko e ngaahi faʻahitaʻu ko e fakapaʻanga, ʻoku haʻu e minisitā kotoa pē ki he Fale Alea ʻo folahi mai, ko e fakamole ʻeku ʻalu meʻalele holo he taʻu, ko e fakamole ʻeku puna vakapuna, ē? Pea naʻe ʻi ai e foʻi meʻa pehē naʻe hoko ʻi Nuʻusila ni, pea talaange leva he palēmia ki he taha e kau minisitā, fuʻu lahi hoʻo fakamole, ʻe tutuku hifo hoʻo fakamole ki lalo, fuʻu lahi hoʻo fepunaʻaki holo mo e meʻa. Ka ʻoku ngata, ʻoku sio tatau atu pē mo e kakai he foʻi taimi tatau. Pea, ko e manatuʻi ʻaki naʻe ʻi ai e foʻi taimi ia, ʻe tapu mo e palēmia he taimi ni, he taimi naʻa ne kei minisitā paʻanga ai, he meʻa kuo ʻosi, naʻe fai hono faitoʻo. Pea naʻe ʻeke atu he kakai ia mei muli mahalo, pe ko e hā e kau fakaanga. Ke ʻomai ange, ke nau taliui mai ʻa e fakamole ko ē folau ki muli, pea tali mālie ʻana naʻa ku kata ai, naʻa ku mālie ia ʻene tali naʻa ne pehē. Talaange ke ʻomai fakamole ʻa e tuʻi, heʻene folau holo ka tuku atu e fakamole, ke ʻuhinga ke fea. Ka ko e ʻuhinga ʻaku ia, fehuʻi atu. ʻE lava ke ʻi ai ha taimi ke tuku kehe ʻū meʻa ko eni ʻoku ou talanoa, ko e fakatātā pē ʻaku. Ka ʻe lava ke ʻi ai ha taimi ʻe ʻunu ʻa Tonga ai, ke lava ʻo haʻu e puleʻanga, mo ʻenau kau minisitā, mo e meʻa, ʻomai ʻenau ʻū fakamole ke sio ki ai e kakai. Ngā, ke ko e kau fakaikiiki ke nau tala mai pē naʻe feʻunga puna holo ki fē, mo e fiha, feʻunga ʻeku hā mo e fiha, kae lava ke kiʻi siʻisiʻi hifo e palopalema ko ē he ngaahi fakamole. Ko ia. Ko e faʻahinga fatu fonua foki ʻoku mahuʻinga ʻoku tau sio ki ai. Ke tau lava ʻo fokotuʻu ʻa e tau taumuʻa. Mo e ngaahi indicator. ʻA kau ai meʻa ko ena. Ke au e ko e te, ʻai, ʻai, ki muʻa. 9 miliona mo e pasi fātaʻu. Ko ia. Ke taina pē ia ki ai. Ē? Ko ia. Kae ʻoua ʻe overlap, ʻe overlap hono fatongia faka-sovereignty ki he tukuhau. Ko ia. Mo fakasōsiale ki he politikale. He ʻuhinga foki e fai pehē, he ko e ngaahi malava ke hanga, ʻa ia ko e ne ngāue ʻa Kilisi hono ʻai e foʻi lao ko e taʻofi ʻaki e pisinisi, ʻe hoko ki he taloni mei he pisinisi. Ko ia. Ko e foʻi meʻa foki ē naʻa ku hanga ai ʻo fakatonga he ngāue he Sōlaini. Ko e tupunga ai ʻeku mahuʻingaʻia he fakakaukau ʻa Kilisi. Naʻe ʻikai ke u hā tama politikale au ia. Ko ia. Naʻa ku haʻu pē mo e motu fakakaukau ko e haʻu ʻo ako tauhi ʻeku fāmili. Ko ia. Ka naʻa ku sio he foʻi, ka naʻa ku ngāue mo e tupu nima pea mo e kau business partner. Ko ia. ʻO lava ai ʻo sio ki he makatuʻunga naʻe sio mai ʻa Kilisi ki ai, 15, 20 years ahead, ē. Ko ia. Pea ʻoku hanga pē ʻo fakaʻapaʻapa ki he tangata ko e fakakaukau ne maʻu meʻaʻofa fakaʻotua. Ke lava sio ki he tōnounou. Teʻeki ke hoko ia ko ha emergency, ko e lava ia sio mamaʻo. ʻA ia pea naʻa ku, ʻuhinga pē he foki. ʻUhinga foki, ʻa e fakakaukau, ʻa ia naʻa ke ʻai mai pē malava. ʻE Solo. Ko ʻene kakato ia e taliui. Ko ia. Ko ʻene kakato ia e taliui, ʻa e accountability. Kiate au, kapau foki ke tau hanga ʻo fatu e sisitemi, ke ʻotomētiki ʻa e fua mai ai ʻū meʻa ko eni. ʻOku ʻuhinga he ʻikai ke te lava ʻalu ʻo utuutu foʻi ʻufi ha fuʻu ngoue manioke. Kapau ko e sisitemi ʻoku tau tō ko e fuʻu manioke. Ko e manioke pē te tau kai. ʻIkai ke tau wishful tautolu pe te tau fakaʻamu pē ke tau kai ʻufi, ka ko e tau meʻa ʻoku ʻai ko e tō manioke, he ʻikai pē ke tau kai ʻufi tautolu. ʻI he ʻuhinga ko ia. Ko e faʻahinga sisitemi ko eni ʻoku tau lolotonga lelelele ai he faʻahinga taʻemaau ko eni. He ʻikai pē ke ʻi ai foʻi taimi ko ena ko e pehē. Ke ʻi ai e tauʻatāina, pe ko ha totonu ia ʻa e kakai. Pe timani e Fale Alea, ko e ʻosi e taʻu, pe ko e ʻosi e tau fakapaʻanga. Kuo pau ke hanga ʻe he minisitā kotoa pē ʻo folahi mai ʻene fakamole mo e ngaahi meʻa pē, meʻa ko ena, meʻa ko ē ʻoku tau sio ai he ngaahi fonua kuo hulungia ai e maama. Ko ia. Piveni ʻoku ou ʻilo pē mahalo ʻe kiʻi tō eni ia ki tuʻa mei he, kehe eni ia mei he ta kaveinga, pe kapau te ke loto ke tali, pe kapau te ke pehē ke nofo, ta nofo pē taua he ta kaveinga, ko e fehuʻi pē eni mahalo ʻoku faʻa ʻoatu pē ia he kakai, ka ʻoku mahalo ko e toko tolu eni hono, ʻo e kakai kehekehe eni ʻe tolu ʻoku nau ʻomai. Ka ʻoku ou ʻiloʻi mahalo ʻoku nau nofo he foʻi fakakaukau ko ia, ka ʻoku ou ʻilo pē mahalo naʻa ko ha niʻihi eni ʻoku nau kau he paati ko eni ʻa e PATOA ʻoku nau ʻeke mai. Kapau ʻoku fiemaʻu ke puleʻanga e PATOA he 2021, ka ʻoku nau kei movetevete he taimi ni. Ko e hā hoʻo message kia nautolu, ko e hā hoʻo pōpoaki kia nautolu. Pea ke, ʻoku konga ua, pea ko e konga leva hono ua, ko e hā hoʻo pōpoaki kia nautolu, ʻa e meʻa ke tau fai leva he taimi ni, ke fakahoko ka lava ke nau puleʻanga he 2021. Ko e konga leva hono ua ʻene fehuʻi ne tala mai. Ko e hā hoʻo vakai ki he core team, ke tuʻu fakataha e kakai. ʻOku kei fiemaʻu ke ʻi ai ha core team pe ʻoku fiemaʻu ke toʻo kinautolu. Kae lava kakai ʻo, ʻa e kau poupou, ko e talanoa pē eni ki he kau poupou e PATOA tuʻu fakataha. Ko e fehuʻi ia mahalo ko e toko tolu eni hono tuku mai he meʻa, ka ʻoku ou pehē pē ke u fakaongo atu. Ka ke toki faʻiteliha pē, pe te ke lave ki ai, pe te ta hoko atu taua he kaveinga. ʻIo, sai pē, sai pē, ke u lave atu au ki ai. Ko ia. Ko hono moʻoni, ko e pehē foki kapau, ko e hā haʻaku lau, ko e hā haʻaku pōpoaki, kapau ʻe fiemaʻu ke tuʻu fakataha. Ko mau, kei movetevete pē PATOA ka nau fie puleʻanga. Ko ia. Solo. Naʻa ʻosi ʻofa pē taha te ne lava ko e meʻa. ʻOku ke ʻilo ʻa e halanga ʻo e fua e movetevete. Ko ia. ʻE, ko e taʻepuleʻanga. Ko e taʻepuleʻanga. ʻIkai malava ke movetevete pea puleʻanga. ʻOku ʻikai ke hanga pē ko e fakatātā naʻa ku ʻoatu mai, ʻikai te ke tō ko e movetevete ko e fuʻu manioke ia. Ko ia. Ko e puleʻanga ko e foʻi ʻufi ia. Ko ia. Te ke tō e manioke pea ke fakakaukau te ke utu foʻi ʻufi. Hala ia. Hala fakakaukau. Ko ia. Naʻe ʻi ai foki ʻeku lea ʻaku ia he kiʻi polokalama ʻa e Fufi Fale. Ko ia. ʻO withdraw ai ʻeku toe poupou, pe te u toe candidate maʻa e PATOA. Ko ia. ʻE? Ko ʻeku ʻuhinga, ko ʻeku ʻuhinga eni Solo. Ko ia. Ke ʻoua te mau tafe he ngaahi māfana pe ko e ngaahi tāufehiʻa. Ka mau tangutu he fakakaukau. Heʻikai ke tau puleʻanga, kapau te tau ʻalu movetevete ai pē. Ko ia. ʻE? Sai, ko ʻeku ʻuhinga kae lava ke sio loloto e core team, sio loloto e kau poupou. Pea re-engineer e fakakaukau, rethinking. ʻE? Ko ia. Ke nau rethinking ʻa e hala fononga mo e taumuʻa ola ʻoku nau fakaʻamu ki ai. Ko ia. Heʻikai pē ke tau fonua ia. Ka ko hono moʻoni, ko e sio ko ē ko e core team ia ʻoku lahi taʻefiemālie, pea ʻoku ʻi ai performance wise, Ko ia. Be very below par ia ka. Ka ko e anga e fakakaukau. Ka ko e fakakaukau ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke u hanga ʻe au ia ai ʻo tāmateʻi ko e timi. Mahino ko ʻenau toko hiva, to fully function. Ko hono moʻoni eni ʻeku fakakaukau. Ko e sio e foʻi ʻelemēniti ʻe taha kapau te toe fakamanatu ke ta toe foki ki ai. ʻOku ʻi ai e faingataʻa ia ʻetau founga fili. Ē? Ko e ʻilo e fili kanititeiti ko ē tau fakahoko. ʻOku hangē pē ha fokotuʻunga piliki ka ko ʻetau fiemaʻu ko e fale. Ko e founga ʻetau fili, tau ʻatu ko e takitaha lako atu ʻete foʻi piliki, ko e foʻi vala ʻi kāpana. Teʻeki ke hoko nautolu ko ha fale. Ko e makatuʻunga leva ia ko ē, mahuʻinga ia ko ē, naʻe fai ai ko ē, hono ʻai e pātoa. Ke ʻuluaki kiʻi fatu e fale ʻi tuʻa pea toki ō ki loto. Naʻe ʻosi, ē? Fakapapau holo pē fale naʻe ʻosi faʻu ʻi tuʻa pea ō ki loto. Fēfē ʻa e fale ko ē ʻoku toki fokotuʻutuʻu ʻi loto. ʻE ʻikai ke ʻi ai hanau vīsone, ʻikai ke ʻi ai hanau taumuʻa ngāue, nau toki fakafaingofuaʻi pē meʻa ʻe taha kotoa pē mei he fiemaʻu. Koeʻuhi pē ka naʻe lava ke nau fengāueʻaki. Fakateuteu atu ʻa e composition e puleʻanga ko eni taimi ni. Ē? Naʻa ke sio ʻanefē naʻe ʻalu fakataha ʻa Pōhiva mo Sāsovaleni mo Nuku mo Tuʻilakepa kemipeini e kakai. When did you ever see that before they come in ke Fale Alea? None. Ē? Ko e taimi naʻe lele mai puleʻanga ko ʻenau kē, nau kē. Ka ko e hā e taimi ni? Nau mohe, nau, Anga ka mohe taha, ē? Nau mohe taha, nau tō, ē. ʻA ia ko e hā meʻa, ko e hā foʻi centric force ʻoku ne hanga ʻo pull them together. Naʻe ʻi ai ha vīsone, naʻe ʻi ai ha kaveinga ngāue, naʻe ʻi ai hanau feʻaongaʻaki, naʻe ʻi ai hanau hala, kātoa e meʻa ko ia absent ia. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ne pull them together? ʻA ia ko e ʻuhinga foki ia ko ē, ʻoku ou pehē, ʻoku tau kei faingataʻaʻia pē he founga fatu fonua. With the way, ko e founga hono ʻai ke fili ʻetau kau fakafofonga ki fale. Te tau kei, sio ki he meʻa mai. Ko e fili kau nōpele ʻoku fili pē he foʻi toko tolu tolu. I mean, toko tolu tolu kau. Ko Niua ʻoku fili pē he toko ua. ʻO Vavaʻu ʻoku fili pē he toko ono. ʻO ʻEua mau fili he toko fā. Ka toki toenga ʻoku fili he Tongatapu. ʻOku ʻikai ke nau ō nautolu hangē holo ha fanga vale, hangē ko e kau fakafofonga kakai. ʻIkai ke toe ha kiʻi feituʻu ʻe nau hū holo ai. Ē? Takai holo ai, hangē ha fanga vale. ʻOsi, pea nau toe ō mai, ʻosi e fili nautolu ki loto, nau toe hangē ha fanga vale he feleleʻaki holo, ke ʻai hanau timi. ʻOsi tangutu mālie toko hiva ia. Ko e ʻuhinga ʻeku pehē atu ko ē ke tau toe revisit ʻetau fatu fonua. He ʻoku fehālaaki. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki. ʻOsi ka pea tau pau tau vulnerable tautolu ia, ko ʻenau meʻa pē nautolu fai, ko ʻenau talitali pē nautolu ke tau kē. Ko ʻenau kē pē, mai ʻenau toko fā nautolu, nau puleʻanga nautolu. Ē? ʻA ia, ko hono moʻoni ʻa ia ʻoku fiemaʻu ke te rethink ʻa e foʻi composition ia, ʻa e faʻunga ʻoku ne fakakaukau hau ʻa e kakai. ʻI he faʻunga ko ia. Manatuʻi naʻa ku lave kimuʻa ko e polokalama ko eni, polokalama ʻe taha. ʻE faingataʻa ke tau fakalele ha pisinisi pe ko haʻatau fale koloa, ʻo kei ʻomai ʻetau faʻunga nofo fakasōsaieti ʻo fakalele ʻaki. Ke haʻu e ʻulumotuʻa mo e fahu ʻo tuʻutuʻuni he fale koloa mo e pisinisi. ʻOku ke fakatokangaʻi e foʻi demarcation ko ia ʻoku fiemaʻu ke clearly define. Naʻe ke lave ki he polokalama fika ua. Fiemaʻu ke clearly define he lēvolo e fāmili, toe fiemaʻu pē ke clearly define he lēvolo e fonua. Ko e, naʻa ku fanongo he huufi fale, ko e, naʻe huufi foki ʻa e fale ʻi holo senitā ke fakaivia, empower e kakai fefine. Lahi e ʻuhinga naʻe tanu pou, ka ko e fuofua fale naʻe huufi he puleʻanga, naʻe huufi ʻi Haʻalalo. Pea naʻe meʻa e palēmia ai, pea ʻoku ou mahuʻingaʻia he foʻi konga ai, ʻo fakafelāveʻi mo e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai. Naʻa ne fakahā ki he kakai, ko e talu ʻemau hū mai ʻa e puleʻanga he konga kimui e taʻu kuo ʻosi, ko ʻemau manifesto ke mau langa e ʻū fale ke fakaivia ʻa e houʻeiki fafine heʻenau ngaahi ngāue kotoa pē. Pea ʻalu ai ʻene lea ako. Pea ko e konga kimui naʻa ne pehē, koeʻuhi ke ʻoua naʻa liʻekina ha taha. ʻUhinga ko e foʻi konga mahuʻinga ia, ʻi heʻene fakakaukau, heʻene meʻa ko ē naʻa ne fakahoko, he meʻa ko e konga mahuʻinga ia ʻoku ou sio naʻa ne meʻa ʻaki, ko e konga ia ʻenau vīsone ko ē ʻenau ngāue, ke fakaivia e kakai fefine heʻenau ngaahi ngāue, ko hono langa atu honau ngaahi senitā, pea ʻoku nau fakaʻamu ke langa he kolo kotoa pē. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa liʻekina ha taha, no one left behind. Ko e hā hoʻo vakai ki he konga ko ia? Ko e foʻi konga foki ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia Solo. He ko e ʻū moʻoni meʻa pē eni ia naʻa nau fetakai mai mo e puleʻanga motuʻa. Ē? Ko ia. Manatuʻi e foʻi reform ko eni pē naʻa ku ʻosi lave atu kimuʻa. ʻOsi talanoa pē puleʻanga ko eni taimi ni. ʻA ia ʻoku ui ko e paka, nau talanoa pē he masiva. Ko ia. ʻOsi talanoa kau nōpele, kau talanoa pē he masiva. Masiva. Nau talanoa. Mo e foʻi statement ko eni, no one left behind. Behind. Ē? ʻOsi talanoa pē taha kotoa ia. Ka ʻoku ʻikai ko e issue ia ka au he taimi ni. Ko ia. ʻOku hanga he tau funga fili ʻo tulai. Ko e ʻuhinga ko e lahi ko e fili he kakai toko 17. ʻOku tulai leva e taha kotoa pē. Ke ne fakakaukauʻi e meʻa ke lelei ki he kakai. Ko ia. Ko e foʻi dimension ko ē ʻi he faʻunga ʻoku ou tokanga ko ē ki ai. Foʻi dimension ko ē lulutava. ʻE kei lava pē ʻo fai e meʻa ko ē. Ko e te u ʻoatu fakatātā ko eni Solo. Ko ia. ʻE fai ki fuataha ki paka he taimi ko ē naʻe ʻosi ai kiʻi ngāue naʻe fai ki paka. Ko ia. Ko e fakamatala ko ē kau CEO ko ē he meʻa. Siʻi Piveni. Kapau ko e langa ko hono ngaahi ko ē naʻe paka, naʻe kei ngāueʻaki hono faʻahinga puleʻi ko ē kimuʻa. Hono fakalele ko ē kimuʻa. ʻE ʻosi fakataha pē ʻa e foʻi ngāue ko eni, ko e tama pule ngāue, ʻosi ʻi ai hono fale foʻou ko ena. Ko ia, ko ia. Ko e poini ʻe Solo. ʻOku ʻikai ke maʻu he fonua ni e luxury e silini. Ko ia. Ke tau tafoki hake pē ʻo spend left, right and center. Ko ia. Ke tau tafoki hake pē ʻo spend left, right and center. ʻI he ʻuhinga, ko e meʻa ia ko e fiemaʻu ia ʻa e kakai. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tau budget ai, he ko e priority, he siʻisiʻi, ʻa e tau kiʻi ivi, tau tānaki. Ko ia. Ka tau overspend, te tau tānaki mai ʻa e deficit ko ē mei fē. Te tau toe foki pē ki he kakai. Ē? Ko ia. ʻA ia ko eni, fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa taumuʻa ia. Naʻe ʻuhinga ʻa e faingataʻaʻia lahi, ʻa e faingataʻaʻia holo ʻa ʻAkilisi mo ʻene puleʻanga hono feinga ʻa e fakalelei ki he sisitemi ki he reform. Ko ia. Ke lava fakalele ngāue kau malu, ʻikai ke mama noaʻia e vai. Ko ia. He ko e ATM, ʻe toe iku pē ʻo toe tatau mai pē mei he kakai. Mate fakakaukau ko ē. ʻOku tala mai ko ē ke toe hiki ʻa e tute mo e ngaahi meʻa. Ka ʻoku nau tānaki mai ngaahi founga tānaki paʻanga foʻou, ʻoku nau toki toʻo pē mei he kakai. Ko ia. Ē? Fakamoʻua e leta, fakamoʻua ʻa e ngaahi traffic offences. Ko ia. Ē? Ko e founga ia ʻo e tānaki mai hono tatau e kakai. I mean, ka kia au ia. Ko ia. Kia au ʻoku mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e foʻi system ngāue. Ko hono operationalize, ke ne achieve e taumuʻa, ʻi ai mo e ngaahi indicator, ke ne measure ʻa e performance. Pea neongo kapau ʻe tuai kae efficient ange ia. ʻIlo ʻetau faʻahinga founga lele ko eni taimi ni, naʻe pehē lele ia ko ē ki muʻa. Ko ia. Ē. Ko e lele ki muʻa naʻe tafoki hake pē kau Fale Alea ia, nau pehē tau ō ʻaʻahi, pea nau heka pasipoti, takai. Pea nau aʻu mai pē he meʻa, vahe taki uafi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko eni ʻoku fai ia he ʻoku lava sio ʻi he founga fale ko eni. Kapau naʻa mou sio mai pē he ʻū live ʻū kātoanga. ʻOsi kātoa kau CEO, ʻosi kātoa, teʻeki, never once or never before. Ke hoko. Ke fai ha faʻahinga meʻa pehē. Ka mou pehē ko e folau ko ia ʻoku ʻikai ha silini mole. Do we have the luxury of money? Ē, mo e resources ke tau fai faʻahinga extravagant, faʻahinga fakamole lavish lifestyle. Ka that money could have gone to a better use. Ko ia. ʻA ia, ʻa ia, fakakaukau. ʻA ia, ʻi hoʻo talanoa ko ē ki ai, ʻe Piveni, ʻe toki mahino pē foki he taimi ko ē ʻoku lele ai Fale Alea hano ʻekeʻi e ʻū fakamole mo e meʻa haʻane ʻova. Pe ha faʻahinga founga pehē. Ka ko e meʻa foki kimui kapau ʻe toki ʻova, ka ko e poini foki ʻoku ke talanoa ko ē ki ai, ko e ngaahi lulu tava mo e ngaahi ngāue lahi ʻaki e paʻanga, ʻoku lava ia ʻi he faʻahinga tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau sisitemi he taimi ni. Ko ia, ē? Ko e fehuʻi eni ʻe tokotaha ko Kiko Faʻuhiva, ʻoku ne kole mai ke kole atu muʻa kia koe. Pe ʻoku fēfē anga hoʻo vakai ki he fakapaati. Ko e hā hono lelei, pe ko hono fakatuʻutāmaki ki Tonga ni ke tau fakapaati? Ko hono moʻoni, kapau te tau analyze ʻo fakalelei ʻetau composition Fale Alea. ʻIkai ke ʻi ai ha fonua ia ʻi māmani ʻe hangē ko ʻetau faʻunga ʻetau Fale Alea. Tau, ʻa tautolu, ko ia. Hei, Solo. Ko ia. There is none other country ʻe tatau pē mo Tonga ni. ʻA e faʻahinga composition ko eni ʻa Fale Alea. Ko ia. Ko e fakapaati leva ia kuo ʻosi tuʻu hala pē ia. Tuʻu hala pē ia mei heʻene tuʻu he taimi ni. Ko ia. Tau pehē, ʻoku ʻi ai e kau nōpele ʻe toko hiva. Ē? Ko ia. Pea tau pehē ʻoku hū mai ha paati ʻe toko tolu. Paati ʻe toko tolu. Pea tau pehē taki ono e paati ko ē, ono e paati ko ē, nima e paati ko ē. Ko ia. Ko hai ʻe pule ʻi Fale Alea? Teʻeki ai, kapau te mou toe fakasio lelei moutolu ki he ngaahi fonua fakasivilaise ange, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga Fale Alea pehē ni hangē ko tautolu. Ko ia. Ke ʻoku ʻi ai pē foʻi special seat ia ʻe hiva ʻoku tangutu pē ai. Pea kapau te tau fakapaati, ko ʻetau split pē ʻe ua, tau pehē ko e toko hiva ha foʻi paati. Toko hiva kae toko valu. Ko hai ʻoku pule? ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku lahi meʻa ʻoku tau fehālaaki. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo au e tali tonu, ka ʻoku ou ʻilo au e meʻa ʻoku hala. ʻA ia ko e ʻuhinga ki ai, ʻoku mahuʻinga e kau ako, ke nau ō mai ʻo talanoa ʻi ha faʻahinga maama, ke tau vete fakapona, ka ʻoku ʻikai ko ʻetau ō mai ʻo tala, ʻoku hala meʻa ia, tonu ʻa meʻa ia. ʻOku ʻikai ke operate pehē ʻa e maama ia. Ko ia. Ko e loto fakamālie ʻoku totonu ke haʻu ia e talanoa he kapau ʻe maʻu e lotu mīsini. Ko ia. Ē? Ko e tuʻu ai pē ʻo kau kātoa, affect kātoa kitautolu. Ko ia. ʻE hangē ko e fakasio fau ia, no, kei fai pē hono tukuakiʻi ʻa ʻAkilisi, mo hono tāpalasia ʻa ʻAkilisi. ʻIkai ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi e foʻi lelei kuo fakahake ki ai e fonua ʻi heʻetau lalaka fakapolitikale, ʻetau fetukutuku mai mei he pule fakaaoao. Ko ia. Ko e kātoa ngaahi kolo, ngaahi kōmiti fakakolo, ngaahi siasi, ʻoku puleʻi fakatemokalati. ʻOku fili he ngaahi kautaha finemātuʻa, ngaahi kautaha, ngaahi kolo, ha taha ke ne taki kinautolu. ʻI lava ne haʻu pē ha taha ke haʻu ke pule fakaleveleva. Ko e fuhu ia e hulohula. Ko ia. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻetau feinga ki he ʻātakai ʻoku maama. Ko ia. He kapau he ʻikai ka tau, ka ngata haʻu pē ha taha ia talamai, ko au ko u pule kolo, ko au te u palesiteni, ko au te u tauhi paʻanga. Ko e meʻa ia te ne fakatupunga e moveuveu. Ko ia. Ko e poini ia. Ke tau kuikui hifo, tau fatu ha fonua, ʻo tau ongoʻi ʻoku haʻu ʻetau fānau mo ʻenau mokopuna, ʻo malu ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke tau kuikui pea te pehē, siʻi, ko hai e taha te ne hanga ʻo ikunaʻi kinautolu he taʻu hoko mai. Ko ia. Ko hai te ne hanga. ʻA ia ko e poini ko e kakai maama, kapau tala he kakai Tonga ko e kakai ako. Ko ia. Mo ʻetau kakai ako, nau poto. Tau feinga ke tau talanoa, ko e hā e meʻa te ne solova e foʻi palopalema ko eni he taimi ni. He te tau lava pē tautolu ʻo lele pē, lele pē, tuanga pē ke tau lele, ka ko e lele noa ia ia. Ko ia, ko ia. ʻA ia, Piveni, ko e hā nai e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e paaka he taimi ni. ʻOku fuoloa e taʻe toe faʻa maʻu mai ha faʻahinga talanoa ia mei Tonga, mei meʻa ʻoku kei ʻatā ki he kakai ke nau ngāueʻaki pe taʻofi ʻaupito ia ʻoku ʻikai ke toe faʻa ngāueʻaki e paaka. ʻOku ʻatā pē ki he kakai, kei ʻalu pē kakai ia ki ai. ʻIa nautolu pē ia. Ka ʻoku tātāpuni pē feituʻu ia pea ʻoku ʻikai ke nau toe tokangaʻi. ʻIo. Pango ia naʻe taumuʻa. ʻE Solo, ko e ngaahi nunuʻa eni ia. Ko e ngaahi ola kovi ʻoku ou fakatokangaʻi. ʻA e ʻalu ko ē ke tokolahi ange kakai ʻoku kiʻi mole ʻenau fakakaukau lelei. Ē? Ko ia. ʻE mole ʻa e ʻatamai lelei. ʻA ia ʻoku kiʻi department ko ē ʻa Mapa. ʻA Mapa Puloka. Ko ia. ʻOku kau ai pē ko e lavea he drugs, lavea he ngaahi meʻa kehekehe pē. Ka ko e taumuʻa foki ia naʻe hanga ai he Palēmia mālōlō ʻo ʻai e paaka, naʻa ne fakakaukau ki he recreation area maʻa e kakai. Ko ia. Naʻa ne fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē. Ka kapau te ke hanga fakatokangaʻi ʻi muli na. ʻOku meimei ko e ʻosi pē foʻi puloka ʻe fiha. Pau ke ʻi ai kiʻi paaka ia. Ko ia. He ʻoku ʻi ai e tokanga mavahe ʻa e puleʻanga mo e City Council ki he welfare mo e well-being ʻa e kakai. ʻIo. ʻA ia ko ʻene, ka ko ʻene tuʻu ʻana ia ko ia ia ʻoku hangē ʻoku liʻekina leva e foʻi ngāue ko ia, pea tuʻu he ʻikai ke toe ʻosi mo e foʻi langa ia ko e malaʻe tāpulu naʻa nau ʻai ke fai ki he konga ki mui. ʻA ia ʻe tuʻu pehē ai pē ia. Naʻe talu pē foki ʻenau tala mai ʻoku ʻi ai ʻa e Royal Commission ki hono fakatotoloʻi e ngāue he paaka, pea ʻoku ʻikai ke fakamaʻu ki ai pe ko e hā e tuʻunga naʻa nau ʻi ai. Ka ko e feʻilo mai pē ia he niʻihi heni naʻa nau tohi mai ʻo tala mai ke vakai atu ange pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e paaka pe ʻoku kei ngāueʻaki. Pe ʻikai, ka ko ena ʻoku lava pē kakai ia ʻo ngāueʻaki ka ʻoku lokoloka pē ia tātāpuni mo liʻaki. ʻE Piveni, kātaki ta fakaʻosi mai muʻa ki he ta kaveinga pē, ke faʻu, ke ko e hā e faʻahinga fatu fonua foʻou ʻoku tau hanga atu ki ai, pea ko e hā e meʻa te tau kamata ai. Ko e hā e meʻa te tau kamata ai he taimi ni, tuku kehe ange hisitōlia naʻa ta kamata ʻaki hoʻo talanoa, fiemaʻu ke tau ako mei heʻetau hisitōlia, ke tau ʻilo ke te tau toe ʻalu tuʻo ua ha foʻi fehālaaki. ʻA ia, ko e fēfē anga ko e tuʻu ko ʻetau ngaahi meʻa ko e taimi ni, tautautefito ki he foʻi lao ʻe ono ko ē naʻe fiemaʻu ke liliu, ʻoku kau mo ia hono fiemaʻu ke tau fatu fonua foʻou. Ko ia Solo. Solo, ko e foʻi lao ʻe ono ʻoku ou kei insist. ʻI he foʻi lao ʻe ono. ʻO ia. Ko ia. Mei maha e maka ʻe kunia. Ko ia. Ko e foʻi lao ʻe ono ʻoku ou kei insist. ʻA e mahuʻinga e foʻi lao ʻe ono ke tau fatu ʻo e fonua foʻou ke malu ki ai. Ko ʻene tuʻu ʻene taimi ni foki manatuʻi. Naʻe ʻi ai e foʻi faʻunga naʻa tau ʻi ai. Ko ia. Pea naʻe ʻuhinga ʻetau lifōmu ke tau liliu ki he foʻi faʻunga ke tau ō ki ai. Ko ia. Ko e tuʻu e taimi ni ʻoku tau ʻi he transition period. Ē? Ko ia. ʻOku teʻeki ke tau aʻu ki he foʻi faʻunga foʻou, ka ʻoku tau kei fetukutuku mai ʻo ō ki. Foʻi transition ko ia ʻoku fai ai. ʻA ia ko e palopalema he ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku fusi ki mui, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku feʻalu ki muʻa. Ē? Ko ia. ʻA ia naʻa ku fatongia ko e fusi e laʻā kae toe laku pē mo e ʻū taula. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻe vilovilo tuʻumaʻu pē fuʻu vaka he foʻi ʻēlia tatau ʻo iku loloa e kau pāsese. Ko ia. Pea mo ʻenau lua, kae ʻomai e kau kauvaka ʻalu mo ʻenau ʻoho. Ē? Ko ia. ʻE pehē anga ko ē ʻetau fefaʻuhi tautolu ko eni. Ko ia. Ko e kia au ia. Fiemaʻu ke tau ngāue tautolu ia ki he composition ʻo e fili Fale Alea. Ē, pau ke tau revisit tautolu foʻi meʻa ko ia, fiemaʻu ke toe redevise, ke toe redesign pea mo e konga ʻi ko eni fakamaauʻanga. Fakamaauʻanga, ko ia. Ke remove e faʻahinga fakakaukau, ko e judiciary ʻoku puleʻi mai ia mei he foʻi, hangē ha foʻi sino tuʻu ʻea, ʻoku ʻikai ko ha tangata, ʻoku ʻikai ko ha ʻotua, ʻoku ʻikai ko ha tangata, ʻoku hangē tuʻu ʻea, ē? Ko ia. ʻI he fakakaukau, ʻe ngaahi, so, ʻa e fakakaukau ko eni ē. Ko ia. Ko e fakataha tokoni ʻoku ʻasi lelei ia he konisitūtone. ʻAsi lelei he konisitūtone. Ko ia. Kupu 50, kupu 50 ko e 50 ē he konisitūtone. ʻAsi ai hono pehē mai, ʻoku ʻi he tuʻi ke ne fili ʻa ʻene fakataha tokoni. Ko ia. Ē? Ka ko e hā hono fakalea ko e kupu 50 ē. Ke faleʻi pē ia. Ē? Ko ia. Sai. So ke kupu 31 e konisitūtone ʻoku ne tala mai, ko e mafai pule hono fakalele fonua ʻoku vahevahe ki he sino lalahi pē tolu. Tolu, ko ia. Fale Alea, Kapineti, Fakamaauʻanga. Ē, Solo, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku pehē fiemaʻu ke tau re-engineer ʻetau fatu fonua, ke ʻuhinga ke fenāpasi. ʻOku ke ʻilo, ʻa e kiʻi fakataha tokoni ko ē. Ko ia. ʻOku hanga he kupu 83 ia, ʻa e konisitūtone ʻo fanauʻi mai e foʻi kōmiti. Ko ia. ʻA ia ko e fakalea, ko e pēnolo, ko e subcommittee ia ʻa e fakataha tokoni. Ē? Ko ia. Ka ke fakakaukau ki he meʻa ko eni ē Solo. Ko ia. Tala mai ko e fakataha tokoni, ko e faleʻi pē. Tala mai ia he foʻi kupu ko ē, ko e fakataha tokoni ko ē ʻoku fanau, te ne fanau, te ne fanauʻi ʻa e pēnolo. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e pēnolo ko ia, ʻoku haʻu ia ko ē, ʻoku ʻikai ke haʻu ia ko e fale, ʻoku haʻu ia ko ē ʻoku mafai. Mafai. Ē? Ko ia. Mālie. Hangē ni ia ko ē, hangē ni ia tau pehē, ʻohovale ange pē ʻoku tala mai, kuo fānau, kuo fāʻele ha fakaleiti ia. ʻIkai te ke ke mo e pēnolo, mo e fakataha tokoni mo e pēnolo. Pēnolo, ko ia. Ko e fānau tama ʻa e fakataha tokoni ʻa e pēnolo. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai, mafai ia ʻoku ʻoange ki he fakataha tokoni ke nau fāʻele. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e ʻuhinga pehē ni. Ko ia. ʻOku ke sio, ʻoku ʻosi ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki he tuʻu ko ē ʻetau konisitūtone. Ko ia, ko ia. Sio, ʻoku ne hanga ia ʻo fanauʻi mai foʻi pēnolo ko ia. Puleʻi kātoa he foʻi pēnolo ē ko ia, ʻa e fuʻu fakamaauʻanga. Ē? Ko ia. So kau ʻoatu fakakaukau fakaʻosi ko eni, pea ʻoku ou tui ʻe mahalo ʻosi pē taimi. Naʻe toki ʻi ai kiʻi hopo he uike kuo ʻosi. Ko e ʻalu atu ko ia ʻoku tuʻutuʻuni mai fakamaau lahi ia, fakamaau Chief Justice, ʻikai ke ngofua ke u. ʻOsi fakahoko ai foʻi hopo, ʻi he fakamaau lahi, he hopo kelekele. ʻAlu atu he foʻi hopo ko eni, ʻikai toe tala mai ʻoku ʻikai ke ngofua ia. Ē? Sai. Ka ko e hopo ko eni naʻe ʻi ai e mēmipa fakataha tokoni, ko ia naʻe loea tafaʻaki ko e failoa. Ko au naʻa ku teuteu ʻa e ngāue, ʻa e meʻa, ko au naʻa ku teuteu e meʻa ko e talatalaaki. ʻA ia ko e talatalaaki, ko hono fakaʻilo Tungi, ko e nōpele maʻu tofiʻa ia. Fakaʻilo mai mo e minisitā. Pea fakaʻilo mai mo e motuʻa ko ē naʻe foaki ki ai ʻe Tungi mo e minisitā e ʻapi. ʻA e ʻapi ʻoku pehē he talatalaaki, ko e ʻapi ko ia ʻoku ʻi ai ʻene totonu fakalau ia. He ko ia naʻa ne tauhi. Ē? Sai. Ko ʻemau ʻalu atu ki he hopo, ʻikai ke taʻofi ke u kau kuo fai hopo mai ʻa e mēmipa ia fakataha tokoni. Ē? ʻIlo ʻeku ongoʻi ko ia. ʻEku ongoʻi ko ia. ʻOku ʻosi compromise ʻa e fakamaau ia. ʻOku ke sio ki he foʻi meʻa, ko e tama ne hanga ʻo fokotuʻu ē, ka ko ia ʻoku haʻu ʻo fai hopo ai. ʻOku ke ongoʻi ko ha meʻa ʻoku fehālaaki ai. ʻIo, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki ai he tuʻu ko ē kapau ʻoku pehē. Ko au ko ha, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki. Naʻa ku toki fanongo ange pē ʻanenai tuku ke hoko e fakamaau lahi mo ia. Ē? So ko e taimi ni ko ē, mingi ko lola ai mafai, ko e ʻilo ha taha ko fē. Ka ke sio, kau ʻoatu e fakakaukau ko eni. Naʻa ku ongoʻi loto mamahi ʻo taʻefiemālie ʻaupito. Ki he founga fakaʻekeʻeke naʻe fai he mēmipa fakataha tokoni ko eni. Ne u hanga ʻo ui mai ʻōfisa kolo, ui mai ʻōfisa moʻui, ui mai mo e pule fakavahe. Ui mai mo e ʻōfisa polisi, ui mai mo e matāpule ʻa Tungi. Ke nau ō mai ʻo fakamoʻoni maʻa e motuʻa ko eni ko eni, ʻi haʻana ko ē naʻa ne tauhi he kolo. ʻOku ʻilo he ʻōfisa moʻui ko eni ʻaʻahi pē ʻapi, ʻoku ne ʻilo ko e motuʻa eni, ʻoku haʻana ʻapi. ʻIlo he ʻōfisa kolo, ʻilo he ʻōfisa polisi, ʻilo he matāpule. Ko e ʻuhinga naʻa nau ō mai ʻo fakamoʻoni, ko e fakamoʻoni, ko e motuʻa eni naʻa ne hanga ʻo tauhi. So ki he fakaʻeke ko ē, ki he line of question ko ē, mēmipa fakataha tokoni ko ē. ʻOku mou ʻilo ko hoʻomou ō mai ʻo fakamoʻoni hopo ko eni ko e fakaʻilo he talatalaaki ʻa e nōpele mo e minisitā. Talaange, ʻio, mau ʻilo pē. Ko hoʻomou ō mai ʻo fakamoʻoni ʻoku fakafepaki ke fakafepaki e nōpele, ke tuʻutuʻuni e nōpele. Fakakaukau ange pē ko ha meʻa ʻoku fehālaaki. So ke tali eni e kiʻi mātuʻa, fanga kiʻi mātuʻa pea. ʻIkai ko ʻemau fakafepaki, ko ʻemau ō mai pē mautolu ʻo fakamoʻoni ki he meʻa moʻoni, mo mau ʻilo ki ai. Ko e motuʻa eni. Ka ke sio ki he laumālie ʻo e kakai ʻoku nofo he malumalu e tuʻi. So ʻa e ʻeke ki he talatalaaki. ʻOku ke ʻilo ʻoku faʻiteliha pē ʻa e nōpele ke vahe ʻene kelekele. Pea hangē leva he motuʻa. ʻOku ou tui au faʻiteliha pē ia ka ʻoku ʻi ai totonu ʻa e kelekele. Ko e poini, ʻi he laumālie, te tau feʻao mo ia. ʻIkai ke u hanga ʻo ʻilo. ʻOku hanga ʻe he tuʻutuʻuni he konisitūtone, kupu 95 konisitūtone, ko e fuakava ʻa e kau fakamaau te nau fai ʻenau fakahoko ʻenau fatongia taʻefilifilimānako. Kupu 17 konisitūtone, ʻoku ne taʻofi e tuʻi ke ne fai ʻene fatongia filifilimānako. Haʻu e mēmipa fakataha tokoni ia ko eni ʻo taukaveʻi mai ia ʻi fale hopo. ʻOku faʻiteliha pē ʻa e nōpele ia, ʻe tuha ni pē. Ko e hā e meʻa he lalo māmani ko eni ʻoku faʻiteliha ha taha? Pau pē ke fakahoko fakatatau he lao mo e konisitūtone. ko Sihova pē taha fakaleveleva ʻene pule. Pea taʻefehuʻia ʻene tuʻutuʻuni. Lolotonga ʻoku tau kei kakano mo tangata, kuo pau ke ʻi ai e lao mo e konisitūtone ke tau muimui. Ka meʻa pango ia kiate au, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ki ai. Ko e tuʻunga māʻulalo ʻoku ou sio ki ai ke hanga ʻalu ai kau mēmipa fakataha tokoni. ʻA ia ko e nau faleʻi e tuʻi. So ʻoku ke ne ʻeke nai ia. ʻOku ke ʻilo e konisitūtone, ʻoku ke ʻilo e lao. Ke nau ʻilo fēfē ko e ordinary people ia. ʻIkai ke u tui taha fiefia ʻEne ʻAfio ke fanongo ki haʻane mēmipa fakataha tokoni ʻoku ne pilitolo pē ʻi hono kakai. I don't think so. ʻIkai ke u tui pē. Ka ke sio ki he tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻoku tau ʻi ai. Mahuʻinga ia ʻetau fatu fonua ka ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻoku mei ʻosi e maka e solo. Ko ia, Piveni, mahalo ʻoku sai ke ta mālōlō ai. Ko ena ʻoku mei ʻosi e maka, kapau pē ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke toe fie fakamāʻopoʻopo mai heʻeta polokalama. Ko e ʻilo pē ʻoku ta fai e fakavaʻe he pō ni ki he fatu fonua foʻou. Ko ia. Ko e ʻuhinga ke ta hokohoko atu heʻeta ngaahi polokalama ko eni ʻe hokohoko atu he kahaʻu. Ke ta haʻu ʻo hokohoko atu he fatu fonua foʻou. He ʻoku ou fakaʻamu ke hoko atu e talanoa ke tau talanoa detail. Tau talanoa he konisitūtone, kupu e konisitūtone, mo e implication mo hono operationalize e konisitūtone. Mo e lao. Lao kelekele fonua ni, mo e ngaahi lao felāveʻi ki heʻetau faʻunga. Ka tau lava talanoa maama pea ʻosi ange ʻoku ʻaonga. ʻOsi ange ʻoku lava tau ʻave ki ha taha ʻi Fale Alea ke ne draft up. Ko e lao ena ke tau hoko, ke tau fakamāʻopoʻopo ʻaki ai. Mahalo, mahalo ʻoku sai ia, ko e ʻuhinga he ko ena ʻoku ʻatā pē polokalama ia he efiafi ni, taimi 7, kapau ʻe lava ke ta ngāueʻaki ia, ka sai pē ko ena te u toe fetuʻutaki atu pē ka ke vakaiʻi ho ngaahi taimi ngāue mo e meʻa. He sai pē ko ena ʻoku ta ʻosi fakavaʻe ʻeta polokalama ko eni he fatu fonua foʻou. Ke ta hokohoko atu ai hano tālangaʻi e ngaahi meʻa mahuʻinga ko eni kuo ke talanoa ki ai, Piveni. Kae mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, ko e ʻilo mei ʻosi ho maka, pea ke fiemaʻu ke mālōlō. Ta toki felōngoaki he polokalama ka hoko, te fetuʻutaki atu pē ke fakapapauʻi ʻeta taimi. Mālō ʻaupito Piveni, pea ʻoku Mālō Solo. ʻIo, ʻofa lahi atu. ʻIo, ʻofa atu. ʻIo. Ok. Ko e ngata ia kāinga ʻetau polokalama he efiafi ni, pea mo Piveni Piukala, talanoa politikale. Hangē ko ena mou lave ki ai, ko ena mou fanongo ki ai, ko e polokalama foki eni ʻi he efiafi ni, ko e ui ia ko e Fatu Fonua Foʻou. ʻA ia ko e polokalama ia naʻe ʻamanaki ke mau fakahoko ʻi he uike kuo ʻosi ka naʻe ʻikai ke lava. Pea ʻi he efiafi ni kuo lava maʻu e faingamālie ke fakahoko atu ai e polokalama. Pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga naʻa mou lava ʻo mamataʻi e polokalama, mo tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke ongo lelei e polokalama ko eni ki ha niʻihi, pea ʻoku mahino atu ki ha niʻihi. Ka mou manatuʻi pē e kaveinga ʻo hotau kautaha ongoongo ni pea mo e faʻahinga platform ko eni ʻoku tau lele ai, ʻoku tau fakaʻatā ʻa e kautaha ni ki ha faʻahinga taha pē. Aʻu kiate koe, ʻoku ke kau he fakatalanoa mai ʻi he meʻa ni, ʻoku ʻi ai e polokalama ko e Leʻo ʻo e Kakai, te ke lava pē koe ʻo tā mai, ʻomai ho fika telefoni, pea ke fetuʻutaki mai ke ta talanoa ki ai, ka lava set up ha faʻahinga taimi, ke ke kau he ngaahi tālanga ʻetau ngaahi ʻīsiu fakapolitikale, fakaʻekonōmika, fakasōsiale, pe fakalotu. ʻOku ke ʻatā ke ke kau he talanoa ko eni. Pea ʻi hono ʻomai kotoa e ngaahi tafaʻaki kotoa, ʻo tuku atu mei heni, kiate kimoutolu. Pea ko haʻau ia ʻi ʻapi na ke ke toki fakamāʻopoʻopo, pe ko e fē meʻa ʻe ʻaonga kiate koe, pea ke toʻo leva ia. Ko e ngata ia ʻetau polokalama ki he pō ni, manatuʻi ko e ʻapongipongi, ʻi he hoko ʻa e 7 efiafi, ko e Langa Fonua ia ʻa Leimātuʻa. ʻApongipongi ʻe hoko ʻa e 7, ko e polokalama Zoom fundraising ia ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, ʻe fakahoko ia ʻapongipongi, he efiafi Pulelulu. Ko e Tuʻapulelulu leva, ʻoku ʻi ai e polokalama talanoa politikale mo ʻekonōmika, ʻa ia ʻe ʻoatu ai ha fakaʻekeʻeke, pea mo e kanititeiti ko ia ʻa e PATOA Global, ki Tongatapu 4, ko ʻIlaisa Leleiufi. ʻOua naʻa ke tō he polokalama ko ia, mahuʻinga ke ke fanongo ki ha talanoa ʻe fakahoko pea mo ʻIlaisa Leleufi. Kimoutolu ko ia ʻoku mou ʻi Nuʻusila ni, mou ʻosi ʻiloʻi lelei pē ʻa e tangata ni, pea mo ʻene kautaha nō ko ia ko e Lelei Finance. Ka ʻoku ne pole ke ne kau ʻi he kanititeiti ki he fili Fale Alea ko ia ʻi he 2021. Pea ʻoku maʻu ai he kautaha ongoongo ni faingamālie pea mo hono kole ke fai ha fakatalanoa mo ia ʻi he efiafi Tuʻapulelulu, taimi 7 efiafi. Kau fakahoko atu leva e fanga kiʻi tuʻuaki ko eni meiate kinautolu e ngaahi kautaha ʻoku nau tokoni mai ki he fakalele ʻa e kautaha ongoongo ni pea mo kei lava fakahoko atu ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻi he uike kotoa pē. Mālō hoʻomou meʻa mai ka mou poʻuli ā, ka kite ange. Ko e ongoongo lelei eni ia ki loto Aotearoa. Kāinga Tonga, kapau ʻoku ke fakakaukau ke fetongi ʻa hoʻo meʻalele ʻaki ha meʻalele foʻou e kuonga, ko e Chimana Wholesale Autos ʻo loto ʻOtāhuhu ʻa e kautaha meʻalele kuo fuoloa taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Pasifiki ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻA ia ʻene fakaʻofoʻofa ʻenau meʻalele foʻou pea toe maʻamaʻa ʻo feʻunga mo hotau ivi fakapaʻanga. Ko e Chimana Wholesalers ʻo loto ʻOtāhuhu ʻe maʻu atu ai e veeni four-wheel drive kehekehe ʻo aʻu ki he taʻu 2020. Veeni fāmili sea 8, sea 10 mo e sea 12. Pea ka lau ki heʻemau kā ʻoua, fakaʻofoʻofa atu ʻa e meʻalele. Fakatokangaʻi ange ʻemau kalasi veeni manakoa ki he fāmili ko e Mahindra taʻu 2020. ʻOku sea 7, ʻalu ki falelotu pe kaka ha moʻunga kaumeʻa, ko e laulototaha hono ʻanga. Peseti pē 6.95 interest ke ke totongi fakafoki. Toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke lea mai ki he 0800 462 621, pe te ke aʻu tonu mai pē ki he fika 28 ʻo e Atkinson Avenue ʻo loto ʻOtāhuhu. Chimana Wholesale Autos ʻi he 0800 462 621. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni, kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi ʻa hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanāunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ki he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki ʻa e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe pē, pea pehē ki he ngaahi ʻapiseasi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga peheni leva ʻa e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ki he fakahoko. Mei he ngāue sima, driveways, basement pe step, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sani tungua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau, pea ke ʻinasi hotau kāinga Tonga ʻi he fiefia ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi community kehe ʻi he ngāue ʻofa ʻoku mau fakahoko. ʻOku hounga ki he Faustina Construction e ngaahi tāpuaki e moʻui ʻoku tau ʻinasi kotoa ai, pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e lāngilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600 ʻi he Faustina Construction. Beautiful Tonga, ʻoku kei lele māfana ai pē e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻa kolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻotu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveinga ʻaki foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai, pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau kakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻapi. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi e fānau ke fanofano maʻu pē ki muʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mei he ngaahi mahaki, tautautefito ki he Covid-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ke tau Beautiful Tonga, pea tauhi ke maʻa mo lanu mata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism. try to listen to one dub song. I try and I try and I try and I try and I know that something's wrong. Anytime the DJ decide to play, one hand goes up in the air. Everybody chanting, doing the boogie, oh what an atmosphere. But all I hear, I'll be yours, baby, tonight. Ragga, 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 ragga. Be my baby. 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 I'll be yours, baby, tonight. TF1.